I okay, will proceed to problem 24 to 26. A 60 millimeter diameter pipe shown contains glycerin with density of 1,258 kilograms per cubic meter and an absolute viscosity of 1.49 Pascal a second flowing at 8.5 cubic meter per hour. So, sa number 24, determine the direction of a flow. So A to B, B to A. So yun yung possible option lang natin dito sa number 24. So it's either letter A or a uh, letter B. So, para malaman natin yung direction of flow, kailangan natin tingnan yung total energy head dito sa A at saka sa, ay okay, sa B. Okay, so paano ba kumuha ng total energy head? A'y okay, sa ibang reference E, sa iba naman uh, H. Uh, basically, ito yung elevation head, yung pressure head, at saka yung ay velocity head, the B squared over at uh, 2G. Yung Elevation ni A, since wala namang given elevation, i-assume so na lang natin na dito muna yung elevation, as uh, 0. Tapos yung pressure is uh, 280 m. Uh, recall lang natin, 1 atmospheric is equal to, or 1 atmospheric equal to, yung 101.325 kilopascals. Tapos, uh, dito sa gamma, uh, take note na hindi siya too big. Okay, glycerin, 1258. So, yung kanyang specific gravity is the density divided by density of a ah, water. Ito yung 1,258 kilograms per cubic meter divided by, so sa tubig, 1,000. So, specific gravity is 1.258. Ah, tapos, dun sa velocity naman, syempre, mga yun dito sa ah, discharge. Yung discharge sa A, since isang pipe lang naman, continuity equation, discharge sa B equal to area times uh, velocity. Okay, so yung unit niya nasa cubic meter per hour pa yon. So this is uh, 8.5 ay cubic meter per hour. Gawin natin cubic meter per second. Okay, multiplied by ay 1 r is to ay 3,600 seconds. Is equal to area, the diameter is 60 mm, that's pi Okay, point a 6 squared this is divided by a uh, 4 times the velocity I take note na isang pipe lang to so ibig sabihin kung isang pipe lang yan isa lang yung velocity yung velocity a is simply equal to the velocity at uh, b kunin natin So that is uh 8.5 okay, multiplied by or uh, that is divided by 3600 seconds is equal to okay, that is this uh ship by okay, 8.06 squared okay, divided by 4 I'm okay, multiplied by the common uh, velocity alpha x na lang dito ship solved okay, 0.835 uh, 8, uh, 0.835 Uh, this is now already in meters per uh, second. Okay, the velocity. So, kung meron na tayong velocity, ay okay, kunin natin yung total energy head sa ay sa A. Okay, the total energy head at A is equal to ano yung elevation ni A? Inassume natin yun na 0. Ano yung pressure sa A that is 2 atm? So, 1 atm is 101.325. So, this is twice of 101.325 kilo a uh, pascals. ay okay, 101.325 uh, divided by gamma again hindi siya too big specific gravity niya is 1.258 times gamma water 9.80 a 1 plus okay ano yung velocity head So that is 0.835 uh, squared. This is divided by twice of 9.81. Okay? So, tingnan natin, ano yung total energy head dito sa uh, sa A. That is uh, twice of 101.325. This is divided by gamma 1.258 of 9.81. a okay. Plus the velocity head. 0.835 okay squared this is divided by twice of 9.81 is equal okay, to 16.456 A okay, 16.456 meters ito yung total energy head sa sa A i compare natin 'yan sa total energy head na available sa Uh, sa B, so mas mataas dito sa B, so ang elevation niya ay nasa 12 uh, meters, pressure 3 atmosphere or 3 atm, so okay I think meron naman tayong velocity head, pareho lang yun kanina kay, uh, kay A. so kunin natin, ay the total energy head at B is equal to the elevation of B plus ay the pressure head at B over gamma plus the velocity head at B at the squared over 2g eyes okay, is equal to 12 meters plus okay and pressure sa b ang binigay doon is 3 atm that is 3 times i okay, 101.325 uh, this is divided by gamma 1.258 dahil hindi siya too big times 9.81 okay plus the velocity head para ho lang doon kay a 0.8 30, uh, 5 squared, this is divided by twice of 9.81. Right, so, this will be the total energy head naman dito sa, sa B. Okay, compute natin. Okay, that is uh, 12 meters plus okay, 380m or 3 times 101.3. This is divided by 1.258 of gamma water. Okay, plus the velocity head, 0.835 uh, squared divided by twice of uh, 9.81. That is equal to 36.667. Okay, so dito, makikita natin na yung total energy head sa B ay mas mataas sa energy head sa A. Ibig sabihin, okay, so magkoconclude tayo dun sa tanong sa number uh, 24. ay okay, the total energy head at B is greater than the total energy head at uh, A. So therefore, yung direction of flow natin, yung sagot natin dito should be uh, B to uh, A. Okay, this will be our answer para dun sa tanong sa number 24. Kung saan yung mas mataas na energy head, okay, parang dun yung source. Yung mas mababa, yun yung parang a uh, second point natin. So, sa so number 24, okay, the correct answer is okay, letter, ay uh, letter B tayo, B to A. Medyo obvious din ito for a reason. Mas mataas si B, 12 meters, tapos mas mataas din yung kanyang a uh, pressure head. So, parang supposedly, Uh, alam na natin sa umpisa pa lang. So, pinakita lang natin yung uh, proof. Yung proof niya. So, sa number 25, I uh, determine the type of flow. So, para malaman natin yung type of flow, kailangan natin yung Reynolds uh, number. Okay, for question number 25, how to compute for Reynolds number? The Reynolds number is velocity, pipe diameter, density, divided by the absolute, viscosity. So, yung Reynolds number will be equal to okay, ano yung velocity of flow? Ay yun yung 0.8 uh, 35 meters per second, pipe diameter is 60 mm, 0.06. Uh, okay, density ng liquid, that is 1258. So, this is okay, 1258 kilograms per cubic meter divided by the absolute viscosity That is 1.49. 1.49 Pascal second. As right, so we have the Reynolds number, this is 0.835 uh, times 5 diameter, 0 0.06, times density, 1258. Uh, divided by uh, the absolute viscosity, 1.49. I right, That is 42.299. Okay, 42.299 and this is less than 2000 kung less than 2000 ay okay, we can conclude na ito ay ay okay, laminar flow so laminar flow for question number uh, 25 so laminar flow that is letter c uh, yung subcritical at critical flow yung mga choices na to ay para sa open channels Okay, hindi sila applicable sa sa pipe. At dito sa number uh, dito tayo sa number 26, what is the head loss in the pipe uh, system? So, walang given na length yung pipe, pero ang ginawa natin kanina dito ay kinuha natin yung total energy head sa sa B. And ano yung nakuha natin na total energy head? Ito yung elevation, yung pressure, at saka yung uh, velocity. Uh, velocity head. Okay, ito yung total energy head uh, sa B. So, gawa lang tayo ng horizontal line papunta dun sa second point. Ang sabi natin, the energy grade line goes down with the direction of flow. So, since yung direction ng flow natin ay from b to, kay from b to a So, bakit bumaba yung uh, energy grade line okay, due to head loss? So, dito naman sa kabila, ganun din yung ginawa natin. Okay? Ano ba yung mga kinuha natin dito sa A? Okay, yung elevation head, pressure head, tsaka velocity head, yun naman yung mga elements ng total energy head sa A. Bakit siya bumaba? Dahil yun sa head loss. So, based dito sa figure na to, paano natin kukunin yung head loss? Okay, yung total energy head sa B is equal to, okay, yung height na to, ay, the total energy head sa B is equal to the total energy head sa A. I love conservation of energy. That is yung head loss plus the total energy head at A. So therefore, yung total head loss is equal to this is for question number 26 head at B minus the head at A. Kinuha na natin yung mga values na to kanina. So ano yung total head sa sa B? 36.667. So, this is the head loss equal to 36.667 minus, and the total energy head sa A, 16.456. So, this is 16.456. So, the total head loss of the pipe system is equal to, and we have 36.667 minus. 16.456 uh, is 20.211 ay 20.211 meters okay check natin ito sa traces if you have this value 20.211 okay number 26 that will be letter okay letter uh, A yeah. so that will be our solution for question number 242 26 Okay, so number 27 a rectangular channel n equal 0.015 10.67 meters wide is to carry water at flow rate of 99.6 cubic meter per uh, second. The slope of the channel is 0.0087. Determine the depth of uh, flow. So open channels ito uh, applicable pa rin dito yung formula natin for uh, discharge mula dun sa pipes. Ito yung uh, discharge is equal to area times uh, velocity. Pero since okay ang gagamitin natin dito is Manning's, gagamitin natin yung formula niya sa velocity. Ito yung area, yung formula ng velocity ni Manning's is the 1 over n hydraulic radius raised to 2 over r3 uh, hydraulic slope raised to 1 uh, half. Okay? So since a uh, rectangular lang naman 'yan, the area is a uh, b times a uh, d. That is equal to uh okay, given yung width that is 10.67 uh, times uh, the depth apa uh, paano naman yung kanyang wetted perimeter? So, ang wetted perimeter, yung in contact lang ang tubig sa, sa channel. So, ito yung isang depth sa kaliwa, yung base width, tapos yung adi. Uh, so, basically, kapag rectangular, ang wetted perimeter is uh, the base width plus uh, 2D. So, we have the equivalent of wetted perimeter is uh, the base width 10.67 uh, plus 2D twice yung required na uh, depth. Tapos, okay, yung hydraulic radius, how do we compute for the hydraulic radius S, uh, R? Ito yung R is equal to the area divided by the wetted perimeter. So, ano yung area? That is uh, 10.67. Okay, 10.67 of D divided by the wetted perimeter. Ito yung 10.67 plus 2D. Okay. So, mag-substitute lang tayo. I think, kompleto naman yung uh, given. So, discharge is equal to area times ay uh, the velocity. ay uh, given yung discharge equal to 99.6 uh, six, yes, 99. cubic meters per second is equal to area. ay uh, yung area is uh, base times width, uh, base times depth. 10.67 uh, times uh, the depth. Velocity by Mannings, Whatever the roughness coefficient ayung uh, given is 0.015 uh, hydraulic radius is area 10.67 of the depth divided by 10.67 plus uh twice the depth yung wetted perimeter raise to okay 2 over uh, 3 hydraulic slope so given ito as uh, 0.0087 raise to 1 half. Okay. So, kunin natin yung, okay, the depth of uh, flow. Okay. So, that is equal to, okay, discharge 99.6 is equal to area that is 10.67. So, alpha x tayo. in yung area. Tapos, we have 1 over roughness coefficient 0.015. Hydraulic radius is area 10.67 ay alpha x divided by wetted perimeter ito yung 10.67 plus twice the depth twice of alpha x ay, ito yung ating hydraulic radius i raised to to 2/3 Tapos, hydraulic slope, 0.0087. And raised to 1 half. So, 0.5. Okay, so, ship solved. Okay, the depth is equal to 1.401. 1.401 meters. Okay, check natin ito sa choices. If we have 1.401. Okay, so, yung given lang dito or yung nasa choices is okay, 1.4 meters. The depth of flow. This is question number 27. So, example natin for open channels, rectangular channel. Kayito naman tayo sa problem number uh, 28. An earth canal carries water at a depth of uh, 1.5 meters. The canal is 6 meters wide on the bottom and has side slope, to horizontal, one vertical. Use n equal to 0 0.025 and s equal to 0 0.0002. Compute the discharge by Manning's uh, formula. Okay, so ito yung mga uh, given. Uh, Gagamitin lang natin yung basic formula for uh, discharge. This is the area times the uh, velocity. Since mannings, ito yung area multiplied by okay, velocity, 1 over n. Hydraulic radius raised to 2 over 3. Hydraulic slope raised to 1 okay, half. Okay, so kailangan lang natin kunin yung uh, area. So para sa area... Ay, okay, kunin natin yung top base muna. So ano yung magiging dimension ng uh, top base? Ay okay, gamitin natin yung given na na slope para makuha yung uh, dimension. Ay okay, so let's say ay okay, dito sa triangular side niya, yung horizontal is x. Ay okay, then project lang natin yung nasa ilalim na base, ito yung 6 uh, meters. So basically, yung equivalent ng top base is 6 plus, okay, 6 plus 2x. Okay, gamitin natin yung slope na parang uh, ratio and proportion lang. And that is the same as 2 horizontal is 2x equal to 1 vertical is to the depth. Yung depth na 1.5 meters. So by cross multiplication, yung value ng x will be 2 times 1.5, that is 3 meters. So magkakaroon na tayo ngayon ng dimension ng top base is equal to 6 plus 2x the value of x is 3 so yung top base nito will be equal to i12 meters Paano ba magcompute ng area ng trapezoid ito yung top base plus the bottom base divided by 2 divided by 2 times i okay, the depth uh, formula lang ng area ng trapezoid So yung area ng section will be equal to by 12 plus uh, 6, this is divided by 2 multiplied by 1.5. Uh, so, yung area natin will be equal to... Okay, we have 12 plus uh, 6 okay, divided by 2 multiplied by okay, 1.5 meters. So, we have this as uh, 13.5 square meters. So, yun yung area So, sa weighted perimeter naman, okay, for a trapezoidal section, kailangan lang natin yung dalawang sloping side. So, meron tayong dalawang sloping side, yung bottom base. Okay? So, sabihin ko na lang yung sloping side will be okay, yung value ng uh, Z. So, paano ba mag-compute ng uh, wetted perimeter? Uh, basically, yung wetted perimeter is uh, yung bottom base, B, plus yung dalawang sloping side. So, twice up, uh, Z. Uh, paano ba natin kukunin yung dimension ng Z? Uh, Di ba parang isa-separate lang natin yung triangular part na yun. Uh, Di ba yung horizontal nito ay yung nakuha natin na 3 meters, X. Yung depth is 1.5. Ito yung okay, sloping side, C. Uh, So, by Pythagorean theorem lang naman yan, uh, the value of z is equal to the square root of uh, square root of horizontal, yun yung 3 squared, vertical, 1.5 squared. So, we have the value of z equal to Is equal to 3.354 or siguro radical, that is 3.354 ay 3 square root of 5 divided by a uh, 2 meters. So, yun yung dimension ng sloping side. Ay kunin natin ngayon yung uh, wetted perimeter. So, for the wetted perimeter, ito yung okay, bottom base that is 6 meters plus twice of a uh, z. Ano yung value ng z? Ito yung 3 square root of 5 ay okay, 3 squared of 5 divided by uh, 2. So, sabihin na lang natin na yung wetted perimeter is uh, 6 plus, ay okay, para hindi na tayo mag-ground, cancel ko na lang yung 2. So, 6 plus uh, 3, that is 6 plus 3 squared root of uh, 5 meters. So, this will be the wetted uh, perimeter. Okay, so I think kompleto na. Kasi yun lang naman yung kailangan natin for the hydraulic radius. That is R equal to the area divided by the wetted perimeter. Okay, mag-substitute na tayo dito sa formula for D. ay okay, for the discharge. Okay, so yung discharge is equal to area. Na-compute natin is 13.5 square meters. Okay, multiplied by 1 over roughness coefficient 0.025. Hydraulic radius ay area Okay, 13.5 divided by wetted perimeter, 6 plus 3 square root uh, 5. Hydraulic radius raised to 2 over uh, 3. Hydraulic slope naman ay 0.0002 and this is raised to 1 half. Okay, so ito na yung magiging equivalent ng uh, discharge. So, compute natin. And it is uh, 13.5 okay, multiplied by 0.025 or 0.0002. In yung 1 over uh, 0.025. I okay, multiply by the hydraulic radius. Area 13.5 divided by 6 plus 3 squared up uh, 5. And this is raised to okay, 2 over uh, 3. Tapos yung slope 0 0.0002. I okay, raised to 1 half. Let's say 0.5. That is 7.951 cubic meters per second. 7.951 cubic meters per second. Check natin if we have this value sa choices for question number 28. 7.951. Okay, that will be letter A tayo. 7.95. So medyo matrabaho lang pagdating sa trapezoidal channel. Pero ano lang naman to? Application ng konting geometry. Ay, geometry ng trapezoid tapos yung formula ng velocity ni Mannings. So this is question number 28. Ay, so problem number 29. A trapezoidal channel has a base width of 6 meters and the side slope at 35 degrees from the horizontal. Ay, what will be the depth of water when the flow rate is uh, 40 cubic meters per second? Use S equal to 0.00512 and N equal to 0.0114. Uh, So, naghanap ulit tayo ng uh, depth dito. Okay, so paano ba magcompute ng uh, discharge ulit? Uh, this is the discharge is equal to area times the uh, velocity or area multiplied by 1 over n hydraulic radius raised to 2 over 3 hydraulic slope raised to 1 okay, half. Yan, kumpletuhin lang natin yung mga elements ng mga formula na to. So, para sa area, Okay, so far, wala pa rin tayong uh, top base. Okay, so kailangan natin yung top base. This is the lower base plus. So sabihin ulit natin, yung horizontal dito sa triangular part ng trapezoid will be x. So, B plus o okay, B plus uh, 2X. Okay, paano ba natin i-express yung unknown in terms of the depth? Okay, dito tayo sa may triangular portion ulit ng trapezoid. So, ito yung X, ito yung uh, Z, ito yung uh, D. ay okay, this is uh, 35 degrees. Yeah. So, how do we express yung value ng x in terms of uh, the depth? So, kung ililipat lang natin yung d dito uh, pareho lang din naman. So, ito yung uh, d, ito lang din yung uh, x. So, we can use a uh, tangent. Uh, the tangent of 35 degrees is equal to d opposite over adjacent, yun yung uh, x. So, yung value ng x will be equal to d divided by ay the tangent of 35 degrees. Baka pwede natin i-express ito in uh, radical form. So, ano yung 1 over uh, the tangent of 35? Okay, so wala. Sige. Uh, 1.428 uh, uh, of the depth. Yun yung value ng uh, x. So, for the uh, top base, Ay para dun sa top base, magkakaroon siya ng equivalent na okay, lower base is 6 plus twice, ano yung value ng x? 1.4, uh, 28 of uh, the depth. Okay, yun yung uh, top base natin will be equal to, so yun yung 1.428, that, uh, that is 2 times 1.428. That is 2.856. Uh, 6. so, this will be 6 plus uh, 6 uh, of the depth. Ito lang muna yung equivalent ng uh, top base. Para dun sa area. So, para dun sa area ng trapezoid, okay, we have the area is equal to yung top base plus okay, the bottom base. Okay, this is divided by 2 multiplied by uh, the depth. So, yung area will be equal to top base. Okay, that is 6 plus Okay, ito yung 6 plus 2.8, uh, 56 of the depth. Okay, top base muna do. Okay, plus the bottom base is 6 meters. Okay, this is uh, divided by 2, multiplied by uh, the depth. So, magkakaroon tayo ng equivalent ng area in terms of the depth. So, bale, ito yun, uh, 6 plus 6 is 12. Okay, divided by 2 is uh, 6 it is uh, 6 times uh, D. Tapos, 2.856 divided by 2, babalik tayo dun sa 1.428. Uh, 28. okay, D times D, that is, okay, D squared. Okay, that will be the equivalent of the area in terms of uh, the depth. Okay, dun naman tayo sa wetted perimeter. So, sa wetted perimeter, ulit, ano yung mga kailangan natin? Yung dalawang sloping side na lagay natin kanina is yung Z Okay, at saka yung uh, bottom base na ay uh, 6 uh, meters. So we have the wetted perimeter. Ay, yung wetted perimeter is the bottom base plus yung dalawang sloping uh, side. By Pythagorean Pythagorean theorem ay hindi pala, wala tayong value ng x. So you can have the value of z using a trigonometric function. Okay dito sa triangle na to ulit. Ay the 35 degrees, a uh, z tsaka yung uh, d So, gagamit tayo dyan ng sine. Uh, the sine of 35 degrees is equal to opposite D divided by hypotenuse, yung, yung Z. So, we'll be having the value of Z as D divided by sine ng 35 degrees. Kunin natin kung kaya ng radical siguro. this is 1 over uh, the sine of 35 degrees. Ay, 1.743. So, so 1.743 of the depth. Okay, this will be the equivalent of the sloping uh, side. Okay, for the wetted perimeter Okay, the wetted perimeter is now equal to okay, that is the bottom base uh 6 meters plus twice of c. Twice of 1.7 uh 43 up uh the depth. So your wetted perimeter will be equal to So magtimes to lang tayo. Twice of 1.7 43 is 3.486. Okay, trip uh, that is uh, 6 plus 3.486 of the depth. Okay, ito naman yung wetted perimeter. And yung area. So, yung dalawang yan, yun yung kailangan natin para dun sa hydraulic radius. Okay, the hydraulic radius R is equal to area divided by the wetted perimeter. Okay? So, I think we can now uh, substitute Okay, so mula sa formula na to, we have the discharge. Okay, ano yung given na discharge? That is 40 cubic meters per uh, second. Okay, so we have that as uh, 40 cubic meters per second is equal to area. Okay, yung area ng channel is 6 times the depth plus 1.4, uh, 28 of the depth squared i then multiplied by 1 over ano yung roughness coefficient na given 0.014 is uh, 0.014 tapos okay hydraulic radius is area over wetted perimeter okay ano yung area natin Ay, the area is 6 uh, times the depth plus 1.428 of the depth squared And this is wetted perimeter is 6 plus uh, 3.486 up uh, the depth. Uh, this quantity is raised to 2 over 3. hydraulic loop, 0 .0, uh, 0 0.00512. So the hydraulic loop is equal to uh, 0 0.00512. And this is raised to 1 half. All right, so we are looking for right, the depth of a uh, flow and this i40 is equal to i area that is 6 times i alpha x plus i1.428 of alpha x squared. I okay, multiplied by a okay, 1 over roughness coefficient, 0.014. Okay, hydraulic radius is 6 times uh, the area, alpha x squared. I okay, plus I okay, one point four two eight of alpha x squared, I okay, divide by weighted perimeter six plus three point four eighty six of alpha x. Okay, this quantity raised to I okay, over three. Okay, for the slope is point zero zero five one two, and this is raised to uh, one half or zero point uh, five. Okay, so shift so, I 1.131, 1.131 meters. So check now then, 1.131 meters. So let us check if we have this uh, value. So choices, 1.131 uh, meters. I okay, 1.131 for question number twenty nine. That will be letter D, 1.13. Uh, so this will be our uh, solution for question number. 2029 20, i will proceed to problem 32 uh, 32 an open channel is to be designed to carry 1.5 cubic meter per second at a slope of 0 0.007 channel material has an n value of 0 0.012 so question number 30 find the depth of flow for the most efficient rectangular section ay dito sa open channels, pagdating sa efficient sections, ito yung mga open channels na kung pwede, gagamit ng least perimeter. And, ay okay, pwede, pwede rin naman by calculus. Pero, yung pinakamadali para makuha natin yung mga dimension, mag-assume lang tayo ng half of regular polygon. So, dito sa number uh, 30, ay a rectangular section. So, half of regular polygon, kapag rectangular section kailangan ang shape na gagamitin natin ay kalahati ng square. So, half of a square tayo. Tapos, magsimula tayo sa, sa, sa depth. Okay, the depth D. Okay, kung i-compare natin, yung D is kalahati ng side ng isang square. Tapos, yung uh, base mo magiging, ay okay, magiging twice uh, the depth. Okay? So, ano yung area ng most efficient rectangular section? The area is uh BD equal lang ito sa anong equivalent ng base twice the depth times uh the depth. So ang area niya ay equal sa okay, this is 2D squared. Ano naman yung kanyang equivalent wetted perimeter? Ang equivalent wetted perimeter ng isang most efficient rectangular section ay okay, ito yung parang B plus uh 2D. Pero since uh, B is uh 2D, so plus uh 2D ang equivalent ng wetted perimeter ay simply 4 times the depth of flow. So, yung uh, gagawin lang natin dito, hahatiin natin yung, yung, rectangular, yung square para makabuo ng rectangular uh, section. So, i-consider na lang natin yung uh, lower half. So, kung ito yung uh, lower half, yan I assume natin na yan yung uh, water level, tapos ignore na natin yung kalahati sa taas. Uh, this will be our uh, most efficient uh, rectangular uh, section. So yung kanyang equivalent hydraulic radius, the value of R is equal to uh, that is equal to the area divided by the wetted perimeter. This will be equal to area i2 d squared, wetted perimeter i I 4 times uh, the d so this is simply i uh, the d over 2 the hydraulic radius for the most efficient rectangular section is simply half of the depth okay so given yung uh, discharge 1.5 slope 0.007 and 0.01 at uh, 2 hinahanap natin yung depth of flow for the most efficient rectangular section ito yung uh, discharge Okay, the discharge is equal to area times uh, velocity, or uh, is the discharge equal to area multiplied uh, by velocity by Manning's 1 over n, r raised to 2 over 3, s raised to 2, uh, 1 half. So, mag substitute tayo, the discharge is 1.5. Ano yung area na most efficient uh, rectangular section. Uh, the area is 2D squared. That is twice the depth squared. Okay, multiplied by 1 over. Okay, ano yung roughness coefficient? That is 0.012. That is 0.012. Ano yung hydraulic radius? That is simply, okay, pwede natin i-memorize. Okay, d over 2. This is raised to 2 over 3. Hydraulic slope is 0.007. I okay, raised to 1 half. Okay, so sa equation na to, ang ano na lang is yung by okay, the depth of flow we need Kada that is i okay, 1.5 is equal to twice of alpha x squared i okay, multiplied by i okay, 1 over roughness coefficient 0 0.12. by okay, the hydraulic radius of the most efficient rectangular section is simply d over 2 so we this is okay, the alpha x divided by 2 and this is raised to 8 okay, over 3. so the given slope is 0 0.007 okay, raised to 1 half, raised to point, uh, 0.5. Okay, so solving for the depth of flow, that's uh, 0.515. you have 0.515 a uh, meter. check now So such as a number uh, 30. Okay, 0.515, we can say yun the closest. Letter A, 0 0.52. Okay, that is 0.515, or sabihin then say, okay, approximately 0 0.52 meter per question number 30. Okay, Let's continue problem number 31. Find the depth of flow for the most efficient triangular uh, section. So kung ang most efficient rectangular section ay kalahati ng ay kalahati ng square, ano naman kapag triangular? So pag triangular channel, most efficient triangular channel, ganoon pa rin. Okay? Yung gagamitin pa rin natin ay ay okay, kalahati ng ay okay, half of regular polygon, kalahati ng a uh, square. Pero yung square na yon, i-rotate iro lang natin siya with respect to horizontal ng ay 45 uh, degrees. And masasabi rin natin na uh, most efficient triangular section siya kapag okay uh, yung kanyang vertex angle ay equal sa 90 uh, degrees. So ganun i-rotate lang natin yung square ng 45 degrees. I-consider lang natin yung kalahati. Yun na yung okay, most efficient triangular uh, section. So hinahanap natin yung depth. Okay, kunin muna natin yung equivalent ng uh, area. So uh, syempre dahil 45 degrees ito, yung side slope natin is obviously 1 is to 1 kapag 45 degrees. Kaya ang magiging dimension ng top base, so this is a uh, D, a uh, D. 1 is to 1, di ba? Ang vertical is D, horizontal is D. So yung top base kapag most efficient triangular section, yung equivalent ng top base niya is simply twice uh, the depth. So ano yung magiging equivalent ng kanyang area? So the area of a triangle is i okay, one half of the base top base times uh, the depth. So this will be equal to i okay, one half top base natin ay 2 d. Tapos yung height nya is uh, d. So simply the area of the most efficient triangular section is simply equal to d squared. Okay, the squared of the squared depth. That is the area. So paano naman yung kanyang uh, wetted perimeter? So let's say again, ito yung sloping side, yung z. Uh, di ba parang yung triangular side na yun, o yung sloping side, kalahati ng buong triangle, that is one is to one so this is D, uh, D an equivalent ng, nang uh, Z. So, by Pythagorean theorem, uh, the equivalent of Z is equal to the square root of uh, the D squared plus uh, the D squared plus uh, the D squared. So, equivalent ng C will be equal to Uh, ada is 2 uh, the square root of 2d squared or sabihin natin that is the square root of 2 times uh, the depth ang equivalent ng wetted perimeter is dalawang sloping side uh, dalawang sloping sides dalawang z so that is equal to wetted perimeter that is twice of a z or simply equal to or okay, twice the square root of 2 times uh, the depth so yung dalawang ito ay yung magbibigay ng hydraulic radius yung R is equal to ay okay, the area divided by the weighted perimeter. Okay? So, compute na natin. So, ganun pa rin. How do we compute for uh, the discharge? So, discharge is equal to area times i okay, the velocity equal to area okay, multiplied by velocity by Mannings 1 over N hydraulic radius raised to 2 over 3 okay, hydraulic slope raised to i okay, 1 half. Okay, so mag-substitute na tayo. So, again, ano yung uh, discharge? 1.5 n is equal to, to slope 0.007. Uh, okay, so we uh, substitute. Okay, the discharge is equal to 1.5 cubic meters per second is equal to area. Okay, nasan yung area? Uh, the area is simply, okay, the d squared. Uh, this, this grade, okay, multiplied by 1 over roughness coefficient is 0.012. Hydraulic radius is area over wetted perimeter. Ang area natin is this grade, wetted perimeter is, asan na yung wetted perimeter? Ito siya. Okay, 2 square root to of 2 up, uh, the depth. So, 2. Uh, this is 2 square root of 2 times uh, the depth. So, pwede pa natin isimplify yung uh, wet, wetted perimeter. Okay, pero for this, uh, diretsyo lang. So, this is raised to 2 over uh, 3. Then, the slope is 0.007 okay, raised to 1 half. Okay, so pwede natin i-cancel yung isang uh, depth. So, may isang D na lang yung naiwan dito sa numerator. Okay, so computing for the depth using the most efficient triangular section. This is 1.5. Is equal to, our area is alpha x squared, multiplied by 1 over, roughness coefficient is 0 0.012, hydraulic radius is alpha x, kinansulan natin yung isa, that is divided by 2 square root of 2 And this is i okay, raised to okay, 2 over a3. Then hydraulic slope is 0 a7. Okay, raised to 1.5 or 0.5. Okay, so shift solve. So, we we'll be having, okay, the depth of the most efficient triangular section. Okay, the depth is equal to okay, 0.729, 0.729 uh, meter. Okay, check natin if we have this uh, value sa choices, 0.729. Question number 31. 0.729, that will be, okay, dito tayo sa letter C. 0.73. So, sabihin natin, okay, yung nakuha natin na value na 0.729 is, okay, approximately equal to 0.73 meter. Okay, that is for question number, okay, question number 31, the most efficient triangular section. Ay okay, dito naman sa last question number 32, ay okay, find the depth for a most efficient trapezoidal section. Ay okay, kapag most efficient trapezoidal section naman, ay okay, half of regular polygon. So yung polygon na yun is uh, obviously it should be a hexagon. Yan. Consider lang natin yung uh, regular hexagon, ay okay, hatiin natin yung lower part, okay, that will be your uh, most efficient trapezoidal uh, section. Ay ang kagandahan dito kapag uh, most efficient trapezoidal section kapag dinibide natin siya into uh, triangles ang result nito will be equilateral uh, triangles and dapat yung slope niya ay uh, yung side slope will be 60 uh, degrees. Uh, so since equilateral triangle i uh, if this is uh, the bottom base Okay, yung sloping side will be, uh, yung z, it will be equal to uh, the value of the B. Tapos yung top base, okay, this is B, B. Okay, yung value ng top base niya will be ay okay, twice of uh, the base, uh, the lower base. Yun yung magiging okay, top base. So, since we have the value of z is equal to the value of B, okay, let us express okay, lahat ng uh, values in terms of uh, the depth. So dito pwede tayong gumamit ng uh, the sine function. This is sine of 60 degrees is equal to opposite that is D divided by hypotenuse, yun yung, yung Z, yung sloping uh, side. So we have the value of Z or simply equal to the value of B is the depth divided by the sine of 60 uh, degrees. So express natin ito in terms of uh, radical in or express natin in radical form. Okay, that is I1 divided by uh, the sine of uh, 60 degrees, or pahinahan radical form, that is equal to I2 okay, square root of 3 over uh, 3. We have 2 square root of 3 I okay, divided by 3 of the depth. Ah, okay, yun yung equivalent ng value ng z or yung yung value ng uh, ng b. So kung gusto nating kunin anong equivalent ng kanyang uh, top base. Kay the top base is simply equal to twice ay okay, the bottom base or simply twice of z. Equal to twice. Okay that is 2 square root of 3 divided by 3 of uh, the depth. So equivalent ng uh, top base will be 4 square root of 3 divided by 3 of the depth. okay Ito na yung equivalent ng uh, top base. So para dun sa area. Okay, the area of the most efficient trapezoidal section. So average of parallel bases. I okay, multiplied by uh, the depth. So we have the area, okay, equivalent ng top base is 4 square root of 3 over 3 up the depth. And equivalent ng uh, bottom base. The bottom base is 2 square root of 3 over 3 up uh, the depth. This is I okay, divided by 2. times uh, the depth of flow. So, we have the area. I-compute natin. So, pwede nating pagsamahin ito. 4 plus 2 is uh, 6. Divided by 3 is 2. Divided by 2 is 1. So, pwede nating sabihin that the area is equal to the square root of 3. So, D times uh, D. Square root of 3, D squared. Ito yung area ng most efficient trapezoidal section. The square root of 3 times the depth as squared. Ay, paano naman yung equivalent ng wetted perimeter? So, supposedly, this is the bottom base plus twice of Z. Pero since, again, the value of B is equal to the value of Z, pwede nating sabihin this is 3 times B or ay, 3 times a Z ay okay, yung wetted perimeter will be equal to 3, okay, equivalent ng z or b is 2 square root of 3 divided by 3, ay okay, multiplied by uh, the depth. Okay, so magkakaroon tayo dito ng wetted perimeter, okay, so cancel natin yung 3, this is 2 square root of 3 of the depth. Okay, ito naman yung wetted perimeter ng most efficient trapezoidal section. So, yung area na to, tsaka yung wetted perimeter na to, yan yung magbibigay ng hydraulic uh, radius, R. Ito yung area divided by wetted uh, perimeter. So, we have R is area, square root of 3 of the depth squared. Wetted perimeter, this is 2 square root of 3 of the depth. So, ano yung may kakansal natin? Square root of 3 at saka yung isang uh, depth. So, ang may iwan... For the hydraulic radius, is simply okay, pareho sa most efficient rectangular section. Okay, the hydraulic radius for the most efficient trapezoidal section ay over 2. Kapareho nito nung uh, rectangular section natin ganina, So pareho sila ng R. ID over 2. Uh, so we have okay, discharge 1.5, slope 0.007, roughness 0.01, 2. Uh, Okay, kunin natin yung uh, depth of uh, flow. So we have uh, the discharge is equal to area times uh, the velocity or area. This is uh, 1 over n, hydraulic radius, raised to 2 over 3, hydraulic slope, raised to 1 half. Okay, mag-substitute na tayo. This is 1.5 equal to area ay, the area is the square root of 3 of the depth squared. Okay, multiplied by 1 over roughness coefficient, 0.012. Okay, hydraulic radius natin is simply the D over 2. And this is raised to 2 over 3. Uh, hydraulic slope is 0.007 raised to 1 half. Ay, kunin natin yung, okay, the depth of uh, flow. Ay, 1.5... Area is the square root of three. Okay, alpha x squared. Okay, one over okay, 0 0.012, Hydraulic radius is I okay, alpha x over two raised to uh, raise to two terms, I okay, two over three. And the slope is 0 .00, uh, 0.007 that is two point five. Right, so ship That is zero point five uh, four four. Zero point five forty four meter. I right, check nothing if we have this value So as it says for question number uh, thirty two. Okay, so 0 0.544, be natin that will be uh, letter C, 0 0.54. So these are the solutions for questions uh, number 31, uh, 30, 31N, uh, 32. The most efficient uh, sections. Okay, we proceed to problem uh, 33 to, uh 34. A rectangular channel... Uh, that is 1.2 meters deep and 5.2 meters wide slopes at 0.02 i use roughness coefficient n equal to 0.01 uh, 3 question number uh, 33 find its uh, discharge so ito yung uh, channel natin 5.4 meters wide 1.2 meters uh, deep kapag medyo sanay na tayo pwede nating i yun sa uh, formula or sa calculator so question number uh, 33 The discharge is equal to area times uh, velocity, area, high uh, velocity by Mannings, I uh, 1 over n, hydraulic radius raised to 2 over 3, hydraulic slope raised to 1 uh, half. Or in yung R natin is simply area divided by the wetted perimeter. So, discharge, okay, ano yung area nito? So, 5.4 by uh, 1.2 meters. Uh, that is uh, 5.4 by 1.2 uh, meters I'm multiplied by 1 over roughness coefficient 0 .01, uh, three I hydraulic radius area 5.4 by 1.2 weighted perimeter 5.4 plus uh, twice up uh, 1.2. Uh, this is raised to 2 over uh, 3. I multiplied by the hydraulic loop, 0.02 uh, raised to 1 half. Okay, so, kunin natin yung uh, discharge, there is uh, 5.4 by 1.2. I uh, 1 over uh, the roughness coefficient, I uh, 1 over 0 0.013. A hydraulic radius is area. This is 5.4 by 1.2. My wetted perimeter is uh, the base 5.4 plus I right, twice the depth two times 1.2. And then this is I okay, raise to I to over three. And then hydraulic slope 0.02. I raised to one half or 0.5. 62.297, so then then, The discharge is equal to 62.297 cubic meters per a second. That will be, sa so choices then that will be letter A. We have 62.3 cubic meters per a second. So, number 34, find the savings in excavation per meter length. If the said channel will be placed by the most efficient uh, rectangular uh, section. So tingnan muna natin ano yung initial volume of excavation. Ay walang binigay na length yung channel. So ang gagawin lang natin dito parang per 1 meter length analysis. So mag-aassume tayo na yung length ng channel na to is 1 meter. Para makompute natin ano yung volume ng ay excavation. So let's say, sabihin ko na lang yung initial volume of excavation is the B sub I That is, ay 5.4 multiplied by, by 1.2 meters times 1 meter uh, length Or simply 5.4 by 1.2 So ito yung initial volume of excavation ng original channel So 5.4 by 1.2 times 1 supposedly And that is equal to, we have 6.48 uh, ay okay, 6.48 cubic uh, meters. So, ito yung mahukay natin na lupa sa kada isang metro ng uh, channel. So, papalitan daw natin siya ng most efficient rectangular section. Okay, kung i-recall -re natin, ano yung base width ng most efficient uh, rectangular section? Okay, yung kalahati ng square, mag-start tayo sa depth, yung bottom base will be twice the depth. Okay, kung i-recall -re natin yung kanyang mga properties, Okay, we have the area is all okay, 2D times D. That is 2D squared. Ano equivalent ng kanyang wetted perimeter? So, that is D plus D plus 2D. That is simply 4 times D. Tapos yung hydraulic radius is simply area 2D squared. Wetted perimeter is 4D or simply okay, the D over a uh, 2. So, papalitan natin siya. Okay, papalitan natin yung uh, old channel ng most efficient section pero dapat the same capacity. Kaya niyang mag-discharge ng the same volume or the same rate. 62.297. Okay, so we have ay okay, yung discharge na kaya nitong ipapalit dapat pareho lang. 62.297 cubic meters per second. So, we have the discharge is equal to area ay okay, multiplied by 1 over n Hydraulic radius raised to two over three. Hydraulic slope raised to uh, one half. So this is 62.297 equal to area at the 2D squared. Okay, multiplied by 1 over roughness coefficient uh, 0.013. Okay, Hydraulic uh, radius, the d over 2, I okay, raised to uh, raised to 2 over 3, the same slope, 0 0.02, I okay, raised to 1 half. Ay okay, kunin natin ano yung magiging depth of flow kapag most efficient? Ay okay, rectangular section na siya. Ay okay, 62.297. Ay okay, area is 2 alpha x squared. Okay, multiplied by ay okay, 1 over the roughness coefficient, the same lang kung walang binigay na bago. 0.013. Hydraulic radius is alpha x over Y petamos. Ay, ulitin natin. Ay, this is 62.297 equal to ay, 2 of alpha x squared. That is 1 over the roughness coefficient, 0.013. Hydraulic radius is simply the depth over 2. This is uh, raised to 2 over uh, 3. Okay, hydraulic slope is 0 0.02 okay, raised to okay, 0 0.5. Let's shift solve. What will be depth if most efficient? Uh, rectangular section. So that will be 1.764. Uh, uh, the depth is equal to 1.764 meters. So pag nag-times to tayo, okay, the depth is 1.764 uh, meters. And yung kanyang uh, a okay, uh, base will be So mag-times to lang ako doon. That is 3.528. Uh, Or kung gagamitin ko yung 1.764, ay okay, 2 times uh, 1.764. Ay okay, 3.528. So, 3.5, okay, 28 meters. Okay, so, ganun din, mag-assume tayo ng length na 1 meter para dito sa most efficient, okay, rectangular uh, section. So, i-assume natin na yung kanyang length will be equal to 1 uh, meter. So, ano kaya yung kanyang volume of excavation? So, sabihin ko na lang for the volume of excavation ng most efficient, yun na lang yung B sub uh, E. So, volume of excavation for the efficient uh, section. So, that is the same as uh, the base, 3.528 3 uh, times the depth, 1.764, times the length, 1 meter. So, this will be the volume of excavation for the efficient section. So, 3.528 divided by 1.764. Okay, times 1. That is 6.223. Okay, 6.223 okay, cubic meter. So, ito naman yung kanyang volume of excavation. So, mapapansin natin, mas mababa siya compared dun sa initial. Okay, kung kukunin natin yung savings, Let's say uh, the percent savings in excavation is equal to yung initial volume natin minus yung uh volume ng efficient section divided by uh yung reference natin is yung initial ay uh, multiplied by 100 to be in uh percent So dun sa original channel the volume of excavation is 6.48 uh, This is 6.48 uh, minus yung volume of excavation dun sa bago is 6.223. Okay, this is 6.223 cubic meters. Okay, divided by initial or the reference, 6.48. Okay, this is multiplied by 100. Okay, so kunin natin yung percent uh, savings. That will be 6.48 okay, minus 6.223 okay, divided by 6.223 uh, 48 okay, times 100 to be in percent. That is 3.966. Okay, 3.966 percent. Okay, so 3.966 percent. Tingnan natin ito sa choices. Lahat ay whole number pero siguro magde-decide tayo na yung sagot dito will be 4%. This is approximately yung 3.966% approximately equal to 4%. Okay, so ito yung solution natin for question 33n a 34. Ay okay, ito rin sa problem a uh, 35 to 36. So water flows at the rate of 12 cubic meters per second at a depth of 1.5 meters in a 10 meter wide irrigational canal. Uh, irrigation canal. Assume uniform flow and use n equal to 0.35. Uh, so question number 35 calculate the value of of the specific gravity. So paano ba tayo magko ng uh, specific gravity? Uh, by the way, yung isang given dito is yung discharge ay uh, cubic meters per second Ayan yung roughness coefficient n ay 0.035 okay so ang sp ang specific energy sa ibang reference is a uh, e uh, sa ibang reference naman is yung h ito lang yung total energy head ito yung elevation head plus the velocity head i okay, plus The pressure head, the P over gamma. Since ang usapan natin dito ay open channel exposed to atmosphere, wala tayong pressure head. Tapos, yung Z natin is simply equal to the depth of flow. Okay, yun yung ating elevation head. Okay, the depth of flow, yun yung uh, Z. So simply, kapag open channels na yung usapan, Okay, right. the total energy head or the specific energy is simply the depth plus the velocity head. Okay, the b squared over 2g. Okay, meron naman na tayong uh, discharge. So, kunin lang natin yung uh, velocity. So, discharge is equal to uh, the area times uh, velocity. Alright, okay, so given yung discharge dito as uh, 12 cubic meters per second area, yun yung 10 meters by 1.5 times okay, the uh, velocity. So the velocity of flow will be equal to uh, 12 over 10 times 1.5 is uh, 15. So this is the same as 0.8 okay, 0.8 meter per second. Okay, yun yung ating uh, velocity. So, balikan natin. Ano equivalent ng total energy head? Or pareho lang sa term na specific energy. That is, yung H is equal to, o okay, the depth of flow, ay gaano kalalim yung channel? 1.5 uh, meters. This is 1.5 meters plus the velocity head, 0.8. Uh, this is squared divided by twice of 9.81. And uh, this is the specific energy or the total energy head. Right, so that is I right, one point five plus I right, the point eight squared divided by twice of nine point eighty one. This one point five three three. So one point five uh, thirty-three meters. Since that is energy head, so in terms of uh, meters. So, tingnan natin if we have this value sa so choices. 1.533. Uh, 3, 3. uh, that will be letter a uh, letter B tayo. 1.53. So, yung unit niya dyan is uh, the joules per newton. Pero ano ba yung equivalent ng joules? Ang joules ay newton meter. So, newton meter per newton kumbaga. So, newton meter per uh, Newton meter per Newton is simply i meter. So tama lang yung unit natin kanina doon. The 1.5 uh, 33 meters. So yun yung sagot natin. For question number uh, 35. Sa question number 36, compute the boundary shearing stress at the walls. So boundary shearing stress ay Question number 36, ang pagcompute ng boundary shearing stress is ito yung tau equal yun sa unit weight kapag tubig unit weight of water hydraulic radius times the hydraulic uh, slope. So, ano ba yung ating hydraulic uh, radius? Ay hydraulic radius is the area divided by the wetted perimeter. Ano yung area natin? In yun yung 10 meters by 1.5 ang wetted perimeter ay by the base 10 plus twice the depth twice of uh, 1.5. So the hydraulic radius is okay, 10 times 1.5 is 15 divided by 10 plus 2 times 1.5 is okay, 13. 15 over 13 meters. Yun yung ating hydraulic radius. Saan naman manggagaling yung hydraulic slope? So yung hydraulic slope will be okay, coming from the velocity. So, manggagaling siya dito sa velocity. Okay, ano ba yung equivalent ng uh, velocity? Ito yung 1 over roughness coefficient, hydraulic radius raised to 2 over 3, hydraulic slope raised to 1 uh, half. So, ano yung velocity of flow? Ay, 0 well, this is, okay, 0.8. What is this? Okay, 0.8 equal to 1 over, okay, roughness coefficient 0.035. Uh, that is uh, 0.035. Uh, and hydraulic radius, that is 15 over uh, 13. This is raised to 2 over uh, 3. Hydraulic slope raised to 1 half. So, kunin natin yung S. This is uh, 0.8 equal to okay, 1 over okay, 0. 0.035 Hydraulic radius is uh, 15 over uh, 13. Uh, this is raised to 2 over uh, 3. Tapos, sabi na natin uh, alpha x uh, raised to 1 half, point, uh, 0.5. So, ship solved. And uh, that is 6.48 times 10 raised to negative 4. 6.48 times 10 raised to negative uh, 4. Since hydraulic slope, uh, unitless yan. Okay? So, balikan natin yung uh, formula for the boundary shearing stress, that is yung tau. So, the shearing stress is unit weight of water, hydraulic radius, hydraulic uh, slope. So, pasulput-sulput lang kasi yung topic na to sa board exam. Hindi naman siya yung ganun ka-popular. So, boundary shearing stress, gamma water, gamitin ko yung 9,810... Newtons per cubic meter. Hydraulic radius natin kanina, yun yung 15 over uh, 13. Uh, this is the I okay, uh 15 over uh 13. So unit nito ay uh, meters. So hydraulic slope is 6.48 okay, times 10 raised to negative uh, 4 and it is a uh, unitless. Kung mag unit analysis tayo, meter meter, ang may iwan dito sa ilalim will be square uh, meter. So, we'll be having the equivalent of uh, tau is equal to, so ang iwan na unit ay the newtons per square meter, uh, the same as the pascal. So, that is 9,810. Hydraulic radius is 15 over uh, 13. Gamitin ko na lang yung stored value para mas sakto. So in yun answer, so previous calculation. That is 7.333. 7.333 newtons per square meter or the same as the Pascal. So let us check if we have this value. So, so choices a so, question number 36. So that will be 7.33. So don't tie sa letter C 7.33 Pascal. So this will be our solution for problem 35 and 36. ito yung specific energy at saka yung boundary shearing stress for an open channel